Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I Anama kwa njai, io mai e wha kimloto o ona ma tuke le ake o Europa, au na mai o ngāha na wha ine nā tau ma wha kau ina mea muna na ramu. Lea tuaena o ina loto o ona ni mana manamu e ngā kuia. Ia ero ka mai a te mātusi o mātu mau e skoto ma ni nā mangamu. Mai te pia lau sosoi mai, ono isi te iso o mātu o iti. Amen. O le pese la saunia le aima pese, a mai la tātu pese, io mi saunia le suma le skopo, taru na tātu saunina ne te atu. Matu te whaftai nei awa no lei o mwhai o matu o whangapoto raro I pole nei maru nei awhiati. Whaftai mwhai o nei whawanua ina nei awara tele o matu ia. Mwhai o matu iai whatasi raro nei maru matu tai tai e mese matu ainga o mai masan. O matu iai whatasi raro nei maru ngoi ngawina. Sauninga na mi sevese tua fine ya amanta.
Mātou te whaftai e te oe tamā, I lo olofa e mātou tai tua tasi. O whai mātou le nei awhiawhi ma mori mau, mātou te mori mau ina ai winga tau sa awhia, o le tua whine au soi fua mai o ia, e le mwhai o na whaangaroina. Ai mātou te whaftai tamā, o le awala wa e saunia, e mwhai ei o le mātou toi fo i atu, pe au mawai le nei o langa le tu mau, o mātou wola I lunga nei pongai le. Mātou te whaptai tamā I au whaamaniang o whaamani e nai tono mātou nei ai. Wai wa ese ina na au pongsa, ai mafuta mātou le fia ma le whinangare ai. Ai me se foi nisi mwhai o le mātou whaatasi lalo I whale nei mātou. Ono le lātou wanga lei ma lofa, I le lātou maftanga, ma le tua whine. Mātou te ora atu tamā, I ai lo wanganga I mātou tai tō tasi nei a whiawhi. Le mātou fōwhanga la mātou tamwhai atu ai, mol mau la mātou mol mawina. I whapēnan a wina mai lo wanganga I mafuta I mātou tai tō tasi. I ai fōi o whamonianga, I a onga mwhai o na lātou whatasi mai, I lātou fia mol mawina. I whapēnao na o te ia whamonianga, I sunga le pule a onga, sui pule a mese o whanau. Ai mese o rātou mwhai na o mai māsani whātasi le nea whiawhi. Ia whapēnā o no o to iau whamanianga tai tō tasi rātou. Whamanuia tono le mātou ainga nei, ia maua le nganga fia le nea whiawhi. Whamangalo mātou se mātou le tonu ma le sao I uruma tamā. I le swafpere Jesu Keriso. Amen. Ia la tātou pe viki atu le tūra no vi ima o saunia le aina kesi. Por mai le tu ko lima kasi
o atu pai o lima suna kitu. O le matua, pa utia le oti i le manu malo. Pa uta mai o ta watu i ati o tau le mea lilo, e le moi tato uma, ai li iwa i tato uma. Whakua se lava o le emo le mata pe ai lia le pupa uma, a wai ia lava e toe tu mai ai e oti ma le ora pea. E li iwa po i tato, a wai tau na ofu o le nei tino i wale i le tino ora pea. Ia ofu po le nei tino oti i le tino le oti lava. Pea ofu le nei tino i wale i le tino ora pea. A ofu po le nei tino oti i le tino le oti lava. Ona tau nu wai le ufu o tusia, o wha umatia le oti le manu malo. Le otie, o fea o iai lo manu malo. Le otie, o fea o iai lo tui. O le tui o le oti o le angasala lea. O le malosi po o le angasala le tuka fono lea. Ai whaapitai le atua o lena te po ina mai le manu malo ia te i tantou. E ala mai lo tantou o liki o Iesu Keriso. O le ufu ane liki. Mai la tantou pese le la sauni la ina pese. Ki ona whaasuru mai leo tantou mui mau. Pei ona ele tantou pokarame. Mo lo uwhaaru lau.
E nā mate, haere, haere, haere. Ko hoi e petu, tuku ingoa. Ko Rita, hoa wahine. Ko Mariana, Billy. Toku. Tota rawa, Daniel. Rawa, Oepa. Rawa, Caleb. Tēnā koe e para. Se kōrero. Pina, tēnā koe. Haere mai ki te pore ake o tōku tōta. First and foremost, we thank the man above for giving us this day today. This last couple of days with our sister, daughter, in-law, friend, family. Amanda when she just finished her studies in New Zealand and she finished the Bachelor of Communications. She ended up staying with us for a good 6 years. She was bubbly, she was also loud, and when she was angry, she was angry. And she let the kids know, because most of the time she was yelling at them. But she had a trait in her where she shared her love of her village, Tuainga, her relatives and uncles and aunties. Some had passed before. But it's always sad to lose someone. But we're here tonight to reflect her life, her stories, and her bubbly self. So with that, I'd like to hand over to my kids to say something, and then we'll take it from there. Thank you. E momoana o whatalo whāturu pa ia manu mango mai ni mo dias ki whia anti Amanda. Olu i mo no Mariana. O au o le mutua o le tatua ina. Le whanonga, sorry. And that was all that I prepared in Psalm 1 because I can't speak that well. I just want to share a few words on my auntie. She was a very loving person. Whenever she showed love to us, she always showed it like in a hard way, so that we'd know that, you know, she's installing all of these values placed into us and making sure that we know what is right from wrong. If you see over here, my little brother Hepa, that was Auntie Amanda's pele. Oa'u, Daniel, Caleb, kakowa engare ya Hepa. We always kafusu ya Hepa, like we always go against Hepa because he was always Auntie Amanda's pele. And whenever we had fights, we always thought we'd win, but in the end, we'd just be facing each other on the table and watching it by eat McDonald's. Me and Auntie's relationship wasn't the best. I was always the one that was getting growlings from her, but I knew that her okays were to make sure that I become a good girl in the future, so that I can be a better sister for my siblings. She always made sure that with all her whakuangas to us, she would come back and apologize and then show us what we've done wrong so that we can all come together and feel family as siblings.
And it was like we had another mom in our house. She always cooked our meals. She always made sure that we were going to school with our lunch money. Sometimes people got more, but that's alright. I'll keep that in mind. And yeah, thank you. Hui tia turi toki te ara keke. Whakatairangi tia, rere ki tai. Uhia mai te pātai. E aha te mea nui o tēnei ao. He tangata, he tangata, he tangata. Hi everyone, I'm Danny. I'm the second eldest of Lita and Joe's children. My beautiful auntie here has been in the boys' their whole life. Especially me and Murray, she's always played that mother figure role. She's never left our side, and if she has never left without a reason. Our auntie here showed many values and many lessons that can be learned, not just in our home, but outside with other people. My sister here, Murray, she gets my auntie's humor. My brother here, Hepa, yeah, he's the spoiled one, just like my auntie Lee here. My brother Caleb, auntie's mom's belly, yeah. But my auntie, you'll be very missed. Thank you for everything you've done for me and my siblings, for looking after us, every little thing that you've done for us, supporting my parents when they couldn't be there, for the times that they were busy with work. I thank you, auntie. Thank you guys, thank you for all coming, thank you for showing up. Showing up means a lot, so thank you all for coming and being your respects. God bless. Hello, my name's Hohepo, and I'm the oldest boy of the family. So I was born in 2008, and since then, Auntie Amanda's been my second mother. If my mom wasn't there, then she'll be the one taking care and everything. And it's just hard, because you don't see, you don't realize how much you miss the loved one until they're gone. And I just want to thank my auntie for everything she's done for me, especially, and for my siblings. Thank you. Hello, my name is Caleb. I'm the youngest of my family, and growing up, Auntie Amanda has been a big part of my life, showing me what the difference between right and wrong can be different without it. There's just one more thing I'd like to say is when she came back to Samoa and heard she was teaching, and by the sounds of it, she really strived at it. She loved to teach, she loved to instill what she knew and her beliefs. Some people might think that, well, no, that's not right, but she would always explain if she was telling someone off. And I think today when we went to the school, they went to the school and that it came out at the school. It reflected her teachings, her inner self, her softer side, and that was really good to hear. I'm glad when she came back, she strove in the education side of things. E no reira, kia ora.
whanau lea, o mātu e whanau mama uma. Amanda, wa vela se au whanau ma san whana koe. E pai masui o mātu usum tuangana wale no whai o na awai mai le aso muli muli. Ko laso whiwhi o Amanda, ai olo muli mero whaanga muli uso peli atu e manta. Ia manuelo malanga, ia. Watasi atu te mai i runga, ia. Ta whai atu lo ai atu a me se wo mai, ia. Watai te lava. Malo le afia se I whaamai e masiani ai no Amanda. Ai o te tula I leava ma le paalo anu tere. O te tautara po'i ma le pae tete. O a ua whaia le manu nei. O te whatu lou I maota tapua I o le tua. O te whatu lou po'i I au whengaru ma te sofi o le tua. O te whatu lou le whaia o aina na lua. I paolo mangapa. E maru ai le sino ia Amanda I tapa I pia o Samoa. O te whatu lou le whai o Samoa o au pia I nei aso. I wō ma au me mamai a Amanda. Ia po o miski utea. Ua I loa ai le sunga I tamai taipaya o mai le mate o mautanga. Nei pasiringia o whai lata o nei. Po whea po I e o mai ai. O le ainga nei o Amanda. O le lau mua le le whaawai ai le ngā luenga whaapaya o ngā Amanda ina ua tau fia le mano I a rea ia o se whaia o ngā whaamaoni maro Samoa. O le lau mua I le koriso le whaangama wharea se nā mai I le lau I le ene whaiwa ina o masawai. Misi o pēa, lea ua o mailo a inga. Le mua I marae sa e utu vai ai. A wā le whaapai le na wala mo whanau o le tunu. O mai o mtama, o uso, o tuangani. O lau whanau, nisi o whanau, whapenau na whaiwina ma le manuia o onga I le lau mua. I o whaawawina le. USA Papa Ngangara,
Ia o nisi o lo whapena o na whaawawina. O e sa e ngā pātia i le papangaina o lātou ora whaare o onga i ana i loutou mai whaawhaia onga. Nea o mātou mai e moli moli o mātou alofa moli pō. E le ngata e whai mātou masui a lau mua o loo whātani mai. Ia ai whapena fo i mamaro le tio mālo sa e utu vai ai. Tari tonu e le lava upo e whamatala i le mafutanga ma le sunga ia Amanda. O le aso lua skulu iwa o Aparila i le lua ota siwa. O le aso mua mualia na ngā lua i Amanda i le mātou a onga i le lau mua i kolisi i le panga. Ia se ia o lama i le aso skulu ma le ono o te se ma le tausanga o tea. Ina ua mai ale le tausanga whaale a onga. Ia ai le i whaawawina na ngā luenga i le lau mua o whareata o ngā lua i le teimi nei. O le mako anga o le sui o le lau mua i ngā lua i le sunga tamai te whaia onga i po le uso ia Amanda. Ia ona ua talo sanga ua fia ngā lua i lata mai e fia. Ia ona i whaisi mamau i tua ai o lo o mātou malama i a apianga i ona ngase pe ona a apia ai. O le ala po i lea na whai ngofia i ona o tali i ona mana onga. E ui lama, e le se laupa sene le mana o Amanda i alu ese. Ia e peitai ona mai e whea ngai ai. Ia o le ala le ngā umawhai ai. Ia ona talia le talasanga ina se ona manua i sea o ngalata mai e pia. Peitai o le aso 15 Februari le talasanga le nei. E nā kato aloa i ai ono mātou whaanga mai ma le sunga i a Amanda. I na ua wala a mai e soi su atu e whaanga mai aloa ia ma le awhenga luenga i a ai maise le whanau. Sa lilo i manatu taro whai. Sa lilo i manatu o se aso muli lea o le a mātou tautalia i ai. Ma o mātou tu e tala noa ma le sunga i a Amanda. Na whai tonu. Awa noa malu atu e tawhau atu mai maaka. Peitai, ia ua le o matasi le putia mara mele, e le olfina ngalo le o le atua. Ia e paisina le poti i le ngaluenga pe o patino ino le ngaluenga le sunga i a Amanda. Ia sa ngalua i o se whaia onga wha a pisinisi, ia pēna te tau awe ina le mata o pole economics. Ia e mafuli wa se ngā mawalurunga polo aenga i o le 12 mo le ia 13. Ele ngata fo ele mwhai sa ia tau awe ina ni so mta upo pe o le whai tau tusi ia mal inilisi ni so taimi pe ata o ngā ngā o le au whai ngā ruenga. Pe lawa o na maa oe mo le mawal o mai atu ia o se tamaita i whi nau a wāsele le o alo ma whanau. E nau e mawalunga. She had very high expectations for her students to succeed. Mai pape nā fui ona ngalue ai e mawalunga lona mana onga ina ia tūla e mai whanau se tūlanga lelei. Masa whape nā lawa pe ona e nisi o alunga whanau o tangatanga i mai ai. Ia o nisi o whape nā o le whamanu e ina. Ia ona o le tau mawhai ale nei whai a onga a me se me tā upu tau whapisi nisi. O le ngata i le mata upu o patino ia te ia. Ia whape nā fo i nisi o onga e mātani ai e pe o porkalame whaupopo, ia e whapena foi ona lango sua, ma whapena ona whaali lelo loto o lona sila fia i le mata upu, ia o asili le o alo ma whana o le atanu. Ia ne i umise whamatalanga o taritonu o le si whaupopo le asau no i ei nisi fo i o ai nei, ai tiu whea, ia whaamangaro mai se o le loo makua, wa o loo moane ia tiu whea o le loo makua, taimi uma, ia o le loo makua, a lea lau sa o loo makua e whai moli mau o le teine. Ia tiu whea, ia maunuia lau malanga. Ia maua sa unufuanga mau le langi, whaamangaro se o le loo matua, whaamangaro se o loo ainga, o lau whanau, wāni anga le tau tamali, o lea ko i se whamatalanga o se ai, ia le nei fo i lau mua, ia e lofa whamangaro tiu whea, a ia tafi mana lau malanga le paia o ainga, ia maua le mawhana whana mai le ali. Ia whape nā,
ona iai lea ma le lele o le alii le nei aso ai mai se to sauni o le luso ia tifea ia ma le anganga mawalalo whaapatei lava ia o lea o le aso o ma le matau whaatama ia o le siwo ma mai po i lea le sunga ia Amanda ia sumai lawa whionga tuaka. Lea le toi tai tua le se le vai vai. Ia ona e manu le tatu teini. Lea wa sao noa le se mai tai pule a onga le korisio. Whanga mwharse la na whianga i tonu ia ma le teini o le tatu tu fine ia Amanda, Celestina Tiuleli, e Neliko Tiufea, ia na sa ufa popo lang. Tiufea has a sense of humor. E ese fo le nei tamata. So sana sa unoanga na vai a ata. Ia e fai mai nisi e ata atoa le tino. Ia wa se tangata la po. Ia ai ese fo i langa ngana na nei a tele le whaalongolongo ia wa ki whepe e fōringa mai e tau le langa ngana Samoa na o feo lolo i na ua iai tuai le whanga. Tiu Whea was so instrumental. Ia, te le whaiati se tala leo Samoa te mai tai pule ia ono luna nganga. Tiu Whea ua misia le hall tele le tatu wa onga e maasanina e alu iai e te ta orto ma whaasavili la au umalango i tuai masavai la e mo mori mai alo whaanga ia te oe ona o i nālo se lono whanga e te whaasavili ia ma e tō whai e ui ia o tēnu le aonga a e tō whai. Anyway, ia, e ono whaiatu, na le wha umi sa tala. Le la whaia le te talo wha pitoa mo Tiu Whea, e ono wha sono e lea. O Lord, O Thou whose mercy have encompassed all, whose forgiveness is transcendent, whose bounty is sublime, whose pardon and generosity are all embracing, and the lights of whose forgiveness are diffused throughout the world. O Lord of glory, I entreat thee fervently and tearfully to cast upon thy handmaiden who have ascended unto thee the glances of the eye of thy mercy. Robe her in the mantle of thy grace, bright with the ornaments of the celestial paradise, and sheltering her beneath the tree of thy oneness. Illumine her face with the light of thy mercy and compassion. Bestow upon thy heavenly handmaiden, O God, the holy fragrances, born of the spirit of thy forgiveness. Cause her to dwell in a blissful abode. Heal her grace with the palm of thy reunion, and in accordance with thy will, grant her admission to thy holy paradise. Let the angels of thy loving kindness descend successfully upon her and shelter her beneath thy blessed tree. Thou art verily the ever forgiving, the most generous, the all bountiful. Manuela Malanga, Tiu Whea. Na o whaalongo fo'i le leo mai le langi ua whaapea mai a te au. Ia e tusi, amu ia e uaoti, o e uaoti o i le alii, e a mata i nei o na pō. O le alava ua whetalai mai ai le anganga. Ina ia la tō mālolo, ia la tō ngā luenga ti ngā. A wā fo'i o la tō ngā luenga, e muli mai a te i la tō. Lau susunga i le taitai o le sauninga, le paia i le ainga whaavau vau, ai maise o le paia ma le mamalu ua sasau nei, talo whalawa. O te tula i le ama ma le mi ngau i te tawai, e soli tui na ilo tō mamanu,
e fia fai se moli mau pupu. E fai masui o le matanga luenga o whaapisinisi a le whanga. Po le Commerce Departments, e fono whaapipi I moli mau a le awhionga le tamaitai fule. Ai maise o le whaatama le awhionga I ala manu. E le leo na motu o le pā ua sila fia. O au o Antonina a himpua. O le whai a onga, po o le tai, the head of Departments of Commerce, a le kolisi o le whanga. Sanga lue ai le susunga ia Miss Tiu Fair. Po o tiu foi e whaai ngoa ai. O Miss Tiu Fair, o se tamaitai whai a onga ngā lue ma le wha maoni. E loto alofa, ma tau sa afia. E ma whai ona o whaapea, o Tiu Fair o se wha manu yanga. I le matanga luenga whaapisinisi a le whanga, a o ngā lue ai. She was a blessing. E toa tele alo ma whanau o le polisi o le whanga. Wata mamai ai le mata upu lava le nei o le economics. Sai awa o ina whanau, mai lava le vasenga iwa. Ai pei lava o le vasenga lava I lunga fultolu e wha moe moe I ai. E whaangalo ngata o ia e nai whanau. Leanga e le sasaina lava e tiu fea se tamaititi. Ai e pau lava le mei ai le whaia onga. E a vea o mana whaau sala. Pua wha mole mole. Se I e sasaina I fo lava le vasenga lea pe a e o iai. Se e o te ia ina I fo le vasenga sfur tolu e le I whaia lava ai e. E mana tua le whaia onga I lona leo. E longo fia tiu fea ma le mea whaile vasenga. E la ona umatu lava I le staff room. Ai maise lava pe a vau whaia onga waita. E ma whai foi ona o whaapea. O Miss Tiu Fair. O se whaia onga ata mai tele. I le ao o ina o alo ma whanau. I mata upu whaapisinisi. O I e sao ai upu o le tusi. E ua mali liu toa. Ua mau waia o penga o le taua. O tiu sa tele lona sao e tutonu o le mātou departments. E le ngata e fesoa soani if nai whaia o ngā fōu. Ai o la unga luenga whaataitai. E fesoa soani ma whautua ina au. I se whai unga o te tāpā ailana sosoani. O le ala leo, sala ngona ai le whaanoa noa ina ua whaamawai mai. Sa o whai upu lama I steine ina ia toi sui ailana whai unga. A o lana tala lea, se awa e te popole, o mea lava e te manao ai, e whai, e tate whi taui lava I whaleata. O totono e mātou staff room. E loa lava e mātou staff. E whaafesa ngai ai lava o mano foa. I le lau, e mate whaoa I le ili. O lo ia I totono. Oina. E mate whaasoa ai le whaatinonga o le ngānuenga. E whaasoa ai mama whaita tala ai. Ini nius o le aso. O lano fo yo I nao le ili. E whaasoa ia mā ato tupe. Pe amana o mia e le isi le fesosoani. Ai whaasoa I fo ia le iloa le mātou staff. Ni mea ai sai tu tono mā ato. E nā mai e le isi mo le isi. O na whaaiu lea I le whai le iai o lana mā lolonga. Ai o mata iai ma whaamanatu le taimi o ana vasenga. Fato au tau ia I lo ma fau ina ua le toe su atu lana sunga lea. O maa ua, lea sa pito I le ulo le lau. Ai pito I tuana I toe ina o le mātou staff. Uso, ua sui lo unofoanga. Ina ua e whaamawai mai. Lea ua whaamai a mai au ngā luenga. Isi o I tū malo. O Miss Tiu Fair,
e tele isi ana tāleni. Maanga waa, e wha moe moe e isi a mātou tipanis, e ala ni wha atinonga e whai. O hau e na o wha ma ite lava wai o te rei loa se me whai. Ale wha moe moe nga, o tiu whia, manai isi teine whai a onga o le mātou tipanis. E lemma whai ona tali tuari maina le whai a onga se whanonga e whai ai. E tali lava i le ata, ma whai lava. Malana tala, so i peo te ale whaati ngā hina i wahenga dai o le whali. E siam bini ai lava le mātou tipane i whaati nonga unga e whai. A vea ia le neia wanoa. E whai ia o masui o whai a onga umo le komesa le whanga. E mo moli atu aila mātou whaaftai tele ia te oe le uso. Po lau susunga i le tamaita i whai a onga. E tu sa ai malo sao, malo to mai whaasoa mai. A o tātou ngā lulu e ai. Whaaftai mo ngā luenga le lei uma sa e whaatino. I alo ma whanau o le kolisi o le whanga. Lale ua sapi ai ngā luenga. Lale ua mauailu mana i manuia. Ina ua o maua le tala, ua e sola. E ese le mawhatia o langona. Ua wha solo le ai i ata o le telefoni, o lo o tatou fia au le le ai. Ua toi ki le laptop ma mata mata, i whaati nonga le tatou tipanis. Masi o leo o lo o whaamatala ai. E ua sa afi langona. Mai maa ue le nei o langa pe ana le ai le oti. Mai maa ue pe ana tu mau maftanga. Ai ui lea mo le tina ma le ai ngā whanua noa. O upu wha whana i o sua ma mose le no o Israel. Ia o tau wha amano losi mo o tau lo te tele, aua tau te whewe. Aua foine i mātata ui o lātou luma. Awa o lea li i lo watua, lua te o wha atasi maia. Nā te le tu una oi, nā te le la fua ia te oi. O Amanda, e leo le kolisi o le whangana maurua ai mafutai. O se uo le lei, na mama sani maia, a o whainga luenga i le ofisa o whainga pālota. Ai o whainga luenga i le whare tupeo a tinai. Ina uo atu i tua, whai mai, whaapea uia e le o oi se le whanga ai se teine a pia. Ina ua o atu, ma whai a onga i le whanga. Una toe osi ai lea o le mafutanga lea. Ona osa afi lea ma whaapea. Those special memories of you will always bring a smile. If only I could have you back for just a little while. Then we could sit and talk again, just we used to do. You always mean so very much and always will do too. The fact that you are no longer here will always cause me pain. But you are forever in my heart until we meet again. So whaina o Amanda, le wopele, manuia lau malanga. Ia, whamane lo lawa e le paia o le Alfia. Ia, o vale alofa lawa o le o uso ma tuangane o Amanda, a meso o le whanau. Ia, o alai o la wha umi. Ole whata o mana tu ole text every morning a Amanda e. Taya uma, good morning ne a taua kulkuliakulo sa ia whamateo. Good morning. Ole text lawa le taya uma. Ia ua ola uole a mateo whatas.
e mamata e o mai le tu o le onga manuia la malanga amanda ia mali le whanau se i whai mulimuli ni stata muli mau le awa le la fala a o le afa o male mata o muli mau ma mo o ngā lofa ia le mata o pese
tulona le malu nei awale sura sunga taita mai se le pa ia mai mamalu was sa nei tula ya tu mai ngana fa alu alu ele umar fia moni mal o te masalo o mai tau mai ya o inisio pa ia ainga sa mafuta atu ile sauninga alkolisia faleata awa o te alu le fai ele o malo o nau mai mafutanga ma amenda sa o to al fale o fapia o yo lena o fa longo la valvainga la o nei le family service e fai ya nganinga o to tu fai numa le tai vai pe a fai o le alofa moni fa pe na on fa so uso fai mai le tasi upu e ese al puni loa ese al puni matatongo e ese al pito ia faleata ese fole pito alingalinga ma fua tu lai ia ono le suman mato pule aunga ia ai tei loa o le abea ia e toi fai masui tono nei manu e toi mamoli e toi olof anga i se oso ila o pese le sa fai na leila tau tangai mai o le pese le na pese ina to le fanga e lo suia i si upu o upu lava lao le pese basani ia e sauli le tio nei tama i mea le sui le fanga a o le pese a olita ulia o le pese a na fatu lava ia i le la ua mafutanga ma amenda le pa ia man mamalo le pa ia inga ele ia ofia na leila i le sauninga faleata sa o pese ai ona o le wale su ma le tala au ia wale sau foi le tasi uso sa pese ma pese a wa ulava nei sa tele lo taimi i sapi na ino nei pese le ala la toi pese atuai e ui ai na le se piano ai le afai na lea awa o pe piano pe le piano e tu sa me lua awa foi fai mal fatu le nga fai na tau teino lo me asa ma le pese pe ano sala no atu ni la o le pese moni lava o me sa over aya ya ile ma tau ma ftanga le uso me fi ai ma na tala fo fai mai atia wa foi pe falling mai e close mai le sengi ai on fa pe e tu sa ma size a te la poa ya a wa no te la poa o te matua ya amenda ya le walu se uso la titi ya le la se pese tu ai fa mo le mole la o la pese o le pese il fa tunga ale sunga ya sulibeta ale la se pese tu ai ile vai e sofitu anga ile valu musu ele tal ala mai nei o taliga o maliu amenda ti ufea sa tau tu le kolise paleata e ala lea ia awa onga lua lima o mati le aso tuana ina pamaya le tala fama mo iloto wami o setasi o au na elea tua poto talo fai la lupe na falele o le toe olo e langi le pese malfano no telepe a mana tule mafuta na male usopele ele yubi se taimi ole masadi ai falling ama o se mafuta nga uafe tausanga misia o uso isiau atalau si ata mafa amaili masia utapa lo lemu e momoli le fe au itangata au ingata sa fiatele yo mato wanganga iseta siaso amano funo fomale uso epa tali le taimi ama basela afa fose ina tu iluga bafa apia ba lele ilo potu e lata awa e mamao ina lo le fa ala vale você e vai a ver le computer on tele
mai o lo o fatali ta mai tia o ngā. Kauna uta inga o le loto o na o le alofa. Ta alofa ia tia ua le toia luma le fale o lua e whahini whatauga. O le awhatapa a whakuwai Coca-Cola mana o ngā umana o tiu whea. Ao le nei wali lo i la au vai talo whaia sua le atoro na au ngā. Atua pēa i belelei tuia o le tapa. E lelelei molo soifua malolo i ka. Amanda, leo sopele, ele ngalo o ile nei pese. Amanda, leo pele, ele ngalo o ile nei pese. So far, o leo Amanda, ia maua sauna fuanga lani, e se whaatari mai hei moa. Ia manuia nei sangingu. Masalo, ya aku sih lebih yang mau dia kuat. Oleh kerja aku kama sustina. Kumau. Kama macam orang kuai, yo. Orang kuai kami. Wala kera kami. Dama kongu foi momo, aí ia foi yang. Na kongu vai ngama. Vai ando na kongu. O llama lo pinco. El ben María coina, el mesca sereni o pinco. E a pena uma co mo foi lá. O le na macaranga. E a pena uma e mo corria ya no me. Ne manueva. Na bon moricua. E me sal por casiva nos curula pe sale na macai. Ya. O foi igual. Mama ngai ara bakama. Awa mo ikua. Wa mo kuiro mo ngai ya. Alo mo ngai si ngai spe ya mo mo ka maura ko. Ya. Ai mo mo ya ko. Mo ko ko. O ko sa ore ya mo ikua mo. Pa me ore isi mo muso mo ikua. Ya ngai ko mo kore avo sa ko mo ris mo ka. Ya almera ko. Yo ora makaranga mori ya ko safari o mori va. Ya, andara ngare mo. Ya. Pero ekinga, ya, si mori ski. Ya. Ka ki fa aku ame. Ai ka ki fie foi da ame pa pa pe, ese ma fa kala wo. Awa mo fo roki ya. Ya mo te ka vale, moiro. E ka mo ai fa ngara mo. Ele no se kala wo. Ya hoje já kan hoje já se via para making e ka mo ske e mo vivia e ma keu o anda ka mo mo kinga ai ka u wa mai ya mo ke ku ga yo ya hoje ya pe o wi mai o manja pinga ka na ro ske e ba ko ma fa o fa jo era wa ama ka lo mo fa ri ka ya ma ko mo fa i pa e ko mo fa o mo ya o mapa pasau i kai e mo como foi al quero ver
Ia era ko vile kura ia na me ki ngai fa isa. Ia ngara ko ai ko ma ko mo foi ma. Foi me ai ma. Ia o resi ko ke isa e si un ki ngai fi. Mo ko ye. Mo ko no kwa ko dai mo mo. Ia no ma ngai ia na ke mi wo. Wo fai e finga na me ai o ngai ki pi ai. Ia o ko fi e wa me fi foi ko ki pi ai le foi. E fa ia ma ia. Ana ma ngai ke mi le ngai finga. O ia kasi fua mo, kasi fua sekolah. Ia, pergi ngangre mau ka pio para mo nga. Ia ngaro silo mo koyo. Oi, abi di bayi dia kalau kau siaran dia ni, dia tu jadi kau. Lu aku anda kau kam. Pasti dia pio lena. Kalau nak kau pio bingol o macam. Ia pio ni pun ngasih. Uli sekai dia kamu. Ia mainu orang fora. Ringo ko kora ki apa koe kunga me ki mai e ni ringo vai ia ande ngai mo fuaya viria koinga e kaua koinga mai koinga ia iska me ngasi ki wo le pinko nga si mo mai ko ko pe o ia ma o ia ki mai ia ki o fa pe no ia so e la ke wo pinko ia lo foi asima ma me pea mora ma na kupe ia pero bena nei a kama fo ku iski foi no ka querendo fa ma ia mo ma ko e ka ko ma ko que no foi a uma ma kura isi kai mi wa ia ma mo sko i mo fo sio ma wo ia wo ia de me kwai e fa isi aso ia ko ko ia ku ia mo mi ia fo ia se fo ia ma ro naso ia pio ma força me veio qua ia o vou escolher quando mai ia se moria com ino para fazer mano e se chega o na aí se foi a uma como foi por ele para arapo ia era por pique ia para via na para ir para cá mas me ali a para foi e fazer mano ia lá fiz como foi por ele era o qua ia para pegar o foi mai ia pero cara por ele na uro ya uyer ke me ko ma fu kan man lo ko kere ya man ya lo ko ngere pol maranga ya mo so mo ko ma ulami ya ka ko uyer yo ya ka ko karo ya sa mo ya na le ko mo ka ko ya pe si ka fu fu le ni pe mi mo ka ko fio ko ya mo ngere ke Simul mara sisimu sa Pilina ya Amanda. O Amanda e se famang matay maso. O Amanda. Pwede siya o pinimaya sa umaso. Gatayaw. Malafia, tanya chuana. O tia lufanya ipondo tilo ema. Ilas farelino bili mai taya. Ui ina uko bili mai chuana na. Ya. O faya tuya. Bayani ko chu efa mai. Si umaya. O faiato. Ia, ta pera o telefoni ai bili sisi. Pai sisi a mi foi. E vai oi. Ia na bili leo sio antilia. Pina se. 2 minuti no faiato e bilia. Ia o tue bilia. Ia wa sio antilia o si fiolo. E folo na. O não fai mai batina. Não. Ia. Matala noa ala ia lai fua e fa mai ia te loa te la molo malos te halu ai e fa ai la uspia 20 le ia ai lastuna no te pili taia po ia matala noa o tale fia malos o lan tala noa Fele na lanu moi ma le uso ya aita.
Ai o le fiafi mo fiu e vili. No wala no fiu e vili, no fatea, ui, no po walu ana tala. Pinko wali tali mo te foi. Pia toi ti anas frutas. Pia whaon no i. Tau ta ti o loila. Ai vili atu lo. Sianisleria. Senorita. Manati. Wamanda. Mafahali mai. Papa ola no. Halu le atu ai mai la na mamoi vini ta papa. E tangale le ana sa mai. Le tei na halu mai le osa. E na yo tei. Oh so. O kasi ni ta mo fai na ia. So e fo I mai oia. E tangale. Se whaangalunga tau Amanda e vili atu I o tinale moto lea I se tupe. Ai mai se oa ue whaiwhai lea na fo mai se tupe I pe a wikina. Ai o te loto o lua ia o te taitunu pau leo tangata tinale o te arono mai. O oke e vili aku whamai. Se ke musu e waku se kupe a ke oe langa kuia ngasi kaleki. Ia anale ote ia ai au mai a le tupe a te ia. E Amanda. Anuia na malanga. Nea mapai o no. Alana. Oe si o sape. Ai malanga. Ya. If I was in a tala wanga e wina le makanga ma Amanda. If I tell us who was at Savinga, in one day no final mai. Amanda wa tosu fakta sanga o mate mafuta. Na avec elle le mapa koiponga il est a fait se l'envoi sur le riba. Ia le watenina na mataile na mato mafuta mamanda. Ia agwaru leo na mato pambalanga le misila. Ia mato le fatwa fo ia tu misila le maliwo sina ia Januari. Ia ele foi no mato tua ia le tofili nei ona fazitare no tanga. No mato mai mato ti tuai le ai le fai si mas. Ia o solo tavale. Perfect. Te vai bene na le io ni si kuai la me ke ngao. Ia akabo. Ia wa afa ia tua. Au kikino me pokanu. Ia fam. Te vai for le yang mako pasi le me ya fe kurao. Ia la ka mu. La ke baba ila ilo mo ka boy ngane. Ia mato mai la ia. Ia ole si lai mo le peo na tanasi na. So si tai mi lava e mi le toi a manda le tupe. Ia le mo fai na tua. Al poco ia fa akakaika en taioma ngala fo me sikupe. Si wila fa pe ngabo. I fai foi anka Maria ia no vai ia dar número que quiser. Ia fai le cumpre la fomba ia.
Ia o winga whaingatai o le whaamangata o le tuafile. O te whaasaunga po ia mun mau sunga whaiaonga ma anu whanau. A tara noa te po. Tara noa lava i le tūlanga le lona o nau. Ina ia mawhai o na manuia tamati. Eo fo i o na kaseni e no fo. O te wharongo ia mo atu i tamati whaia le e whaia ngā o ma. Ia, o e whaika ngā mea ia mo mele whaia masena. Ia peo o inga ngā e whaango tau le tamatai ia manga. Ia manuia lama lo malanga. Ia ngā ua ai o fai fumiro a kara ni ngamatina. Ia, e whakatai lama. Ia, mua nau patu lau le e tau sauninga, se visunga le koko. Ia, pātalo pātu le paia ma malu le uome māsani e me le iwi. Tua inga, pina ona mi mai tau mai a mi mawina le sauninga whare ainga le tua fina ia manta. Tēnā koe a Joe, tēnā koutou, o lo ingoa o Martini, o au le Clan Martina, o tina lina o tua fine matua leo eni, o tina tu maliu le masina o Ianuari, sa matou awainga iai. Ia, ai whaila whamtalanga mo Amanda. Ona o Amanda, e mati tupulanga, e mati tausanga whaatasi. O le tasi awhi ipa se lau wale skulu ma tausanga whanau. Ai matua la u masina. O mea u masina whanau, o Amanda o ulai. E wa latala ma mawhtanga. Ai mese lava la i mea tau wa o onga. Onga ma Amanda. E sile whinau le aonga. A mata le ma finau le aonga. Onga le ma anko lea i au kilangi wa whakilangi wilfulang o polo. Sa te whao mai ma anko i lava i tau o malaiti. Ka saula ia whaianga spelling B o whaianga ngumela anga mens. A lelei rata mai tingisi. Ia maua lau tupi. Ia matala. Lelei ia le spelling le English. A haupi lelei ngumela. Alvava leo ma ko ruara le ma se o fingo a manta o ma o tau songa. Ia e dinga o le fatasi lava mai moso i o ma tua. Ia sa o nga manta i se valalo i se mata Maria ia awa o nga i malisi. Ia awa manta i le college vai moso se mata Maria o le St. Joseph. Ia ma foi lá e ole e piwa ia la foi amanta le piwa ia la na mo e ma ke kausang pakas ai ka va bela ki la wa oma ia ma foi le wala mtone Victoria o wa oma i to ta sama i ta sama mo muri la wa oma sa foi la u sa study le Bachelor of Commerce in Accounting and Information System ai fa man ia foi amanta le me ka skosi ia what ia ma mana no pele is ma anti le tausunga fo mato tina tausunga pina o luse ia i Wellington ia ire ngalo shot of fin o moro kausanga muli sa como fai se fez a pupe e va koe ia tina no tama masio kwen ma o pili o fai an fu fola ila fa uma ia wawa se Mr. Momo va ele ia se leo se male o male ingo amba o va pro ia que o fale com la ka ola le wala ia se fela wala ia o marca usa mai ko ki le ala o va na fi o ma pe o inga lo fala ia le ngalo e tia o ma tanga sa pa sa so so ni mesio to fini ia tia
ia tiri lava le mamafutanga ma siotuafili ia aluai o uma foi ma onga tue foi mai nei ngalenga nei yo tue foi New Zealand wo famania foi de kota ma tu no foi kala stiti ia tue yo foi o amanta New Zealand ia e fai lava sina umi ngalaku aku fa ma ko isio no so rita ia kilani ai fai mata fa wa filalo ya ma to kala stiti ia sai le vai tai ni sa o tuai amanta i lalo kala stiti e au sa uni lona tue foi mai sa moa ia e mana tua i pea amanda e fia e te whao e hausi ia ki ngā horo ka le lava ai mori lava le hausi onga ke ropa iso kofi wai le ise mi i ro whenga luna kemi ngā rai kau sa i iri ia na tuka mo fumau ngā vai kai ia o le vai mo amanda ele vai ngā amanda o le ai e fia ai ia wa mele mo ele wa mo non tino la ko ia sama tu le rotu le siasu ia umanga ia sa ni so ko wa pa sa ni sa pate ai ke ia lo ke mo fa ka fa ami aka kangi ka mo wa ami o e ro vai so o ke mo o le foi no ia o vai na ia ro ke mai ka o pe yo va veao como mako fale e supo fai na kakalo ya la kuku le sena e kuku la sena kai ia moero ai mo moera sena ia ola ki la o loke usu le kai au i na luema o ke ia vo fango o le smoke la mo mako fale ke sa o ka li lu mo mako fale me le no ala tali vai fele ala kai ia la isia ia o mau le afini ia o ngā lenga mua ili mo si o afini ia mo lako se soangi kape ma le afi ia e whai pawhkai ali e mo le manua mitimiti nā asu e mo ni ma manda e ave ai kau whainga u le asu ia ave ma o le whai mai ia so e ia kapupole a kemi wa rai ili moanga mea mo kumau ngākai ia kapupole si o kipo pole ngā ne a kawan pili o sama ali ai e pau paskai pili ali ia e vai rese pili ngala fuma kia ia o ia koe foi malai ngai Samoa ia sa o ngai o sa e kom fai e kau so sa ili sa ngā ia lenga mo foi ngā venga i fa o ma e masang foi ngā pili ke masia ia o e whaaso atu ase to fini ile nanga luenga wa amanda o ia sa whau le Bachelor of Commerce and Administration e mi jana i mea management o langa whailunga nga sa whau ai i Wellington ia e manda o leo pa te lia mai lava si o tōrua pālepa mai mawhanau ua le awai mai o na Tanta foi nisso e tuanga ia wa amanda sho tolua e ole le mamanda ole la faina ora le yeso la ma sengi na sho ko ka fa ke amanda ya lo au wa tau ma putra i lo ka sho tolua e pa wa io o tu fi mai la tu pa ya ma sho tolua e sai mo tuanga Malolofa ia tia e pangal mata ia tia una weba bian na fast food lo tau sama ia oma wa au ni pa fast food lo sama ia pa tanga ia tia lo war ia e lo fa tu siotina atunu ia fai ko inga fai pere lo panga ia lo isula ia inga skoina ia le ala mo skoina ia manguia lo malanga ia ka mala lo malanga ia lo fa ku ka ko ainga ia ang ko Supaya na uman na ia malo falo la fa tai mi la la dia
tak patalo patol pa iman malu petongan di tula yaki ya pemandangan leo le semua ang tulai pai semboli mau di tula yaki era boleh fine ya aman yo o ya oleh angkor iki la bale aman ya pangan mata la bale ne pa fine di yo no vi pero tao ni chokan mau ma o ya pa fine di ese le pa le ngalo ya ya no winga o le alo fa ma sa o anyway te bona angale le boleh fine ne ya ai sempre te manao ke vidi mai ya o boni o tushi ya tu ni o walu o le fa fine ale te tano vidi poi ka mo fa show mo ele lo walu ya le mo fa ya ngai ya den mere te li si e te che wa fine o no o se tanga ta e ke lo fa ma io no ani ko ma wa ye ko ni me fa le tu no ona fa wa ni me fa e vide to ya sa wa fa ao on fa ino wa amata ta usawi e te ye lo sina an e tu dia wa le fa yan fa ta io ke la ai man fa lo ore ni mo ka o ke alo fa ye o mai e mai e mo fa ni sa ba ya wa e vide ko ni sia fa ngau ape ya kuri melo kali e mo se skari ke le masau sa fala si faile di mo fala ale ila ni eu já o olho feminino para cá eu fiz ali o de cari o mo frente o le luz e fusi ya uma me uma e le luz neno que para uma cara é para finir eu já acabou esse ele e o que foi caminho o mau ia manguia ngayo ngakauso ngayo ngke ia ika kile amanda ele ko mas kau ia mare ko ai pine mau kile amanda ia kama maia ngayo ngke awan manguia ra mere fama makaya ala pine mo winga mo mare ano soma ya amanda ya manguia malam ini payang ngalo oe ema mai se foi a rutina o fina fina ai a mo nge kele lo maranga amanda mo se ko ngambau ngwana ya mako pe ngai ko maka ko ai na pe fare ka pai ya ni ma pe ngai ga e pe yang le le tua pa sai mo ya noa si mo ma ko le mo sua ko Yesu amen yo para falar logo e Mas semua baru, saya pun mau makan, mau mantap. Yo, boleh semua mati no. Rogi, semua tak pernah mai. Itu mana wah orang boleh lepas. Orang boleh sih mai. Lepas okey, pun boleh dah sugoi kok. Se puede pagar más como pillan ya solo el guacho le gol o vino a matar y pagan la talla el tele o vino o si kamu ngaya fin amanga o manta si kupe ya fin ya utang le vi mo maya pula iya se bai blase ku pula ngalo ka era vi ya fin e mi se ku o bien mo yo le bisa ya lo finga finga yo kupai ko di uma man so kupea si pa ka o fora ya ko pode medio finga me pode ano ku pero ko ya ko pelo ko ma ko ko mo fora aso nga se kupe pin ko no lo sika pa ya ma ora ye cara kupe o mo na fu ya kamu nak ikut banyak suka banyak orang awak punya di dalam tu susah mana dia lupa yang ada itu okey pakan di luar lupa rumah kurang pingkol dia ela pergi umum macam ki ngam kaya fai ni masih no laki kalau liang lu buat ya peu orang bingang
kimisi ape aku mah fai orang orang tahu polisi ni kasih mak kiamat o kienga ayo polisi ni ayo aku besi kol vai mo o kienga ayo dia finger unak boleh kienga pulang ya pulang orang panggi orang mektang semua ayo kiri orang masih mektang langsung fu ya bibi ay mah berkali pun lang ya orang masuk kopi Igual mo berkali berkali langsung fu okay aka fu wa biko pero lo vingan ay que decía ay casi quisiera acá para un poco muy mal Saya malam menoi, saya suka sekali mau naik. Ini saya berperan sampai ini ya. Sentuhan fana walau cuma sama mat, melihat aku stilu. Oleh lalu lalu mat fana, lalu ni cuma sama. Facile sono nel sud e non su una tomato. O amata sa appena na so ya ciao appena fiamano o alcolici. Se la time su wa o e mai e fai o e lei la si se ciao io amanta. Ma la amanta e su le fama. Ma se o lava. Ai la so ai va le Penona le o senza o amanta e fango amanta senza o fai a una le fango da torna ni so fai a una so fai me ne fia io o fai ma me o amanta e o capia amanta so so me a una case cala amanta fango ai o ma fo fa ai se me che ne mamma si me che e fa pena la on fai Tele la volta e poi le ma fai no se fai o mai da si le luo le va vero on ne tamat e fai me o amante le fia fico ti chia o le sia sola e fai me o amante ai fai me o la amante e non va re conferma e le messi la versi cale che le tra on ne tamat amante e te chulo la venne fia Ia o lava ina i utungan, e wala au mai lava i atu au, li ono lava lava. Taimi uma e sa une sa me au hunga. E wala au mai e lo lea walu manta e sa une mo. Wala au fo ia mātou e asu e ono lava lava ma a undi. E uda wana na i titistene sa uma futai. A tau taini o sena saswani. Nela taini. Ila taini whane o whainga ruenga o amata sa whainga o susi apalai. O ia leo o e whainga o ruenga o whainga ruenga. E ne mwhainga whangano whainga iuso e arena sasoani. E le te tangata e muste whaasora mat noro tamai i ana o soma noro tamai. E te ua lawa lai amana no tamawhtang. O ia le sasoani matoha o ngai taime le lava e whaasona i o maasua. E vina tu lawa ia manta le te tai whapea manta. E le so tupe e vina whaima ia sau. Le rotu los fulu le whata o songa ai. O vinga ia le uso le whaina whamano inga. Nuna ia whai i sasoani i tora tamato aina. E le mata po e leo o a oma me o tuangani. A se wan mapopo na ne e whiahi. Whamtai rama. Mane wana.
Sua kai. Sorry. Stavo via le scuole. Sua il copo. Sai per un po' fuori il copo, vuole me più. Quando il motivo le gambe le sì. Sulla Iacuia. Io si poi invece la cosa poi ma un po' che via poi e lo vuole ma facile ya va poi la sa qual ma la come parli a cuciare mu ma loro ia e vuoi ia de foi não vou para cá agora fio que pau novo se vai ser foi para o cofar de roupa e gama não foi pule não foi não me faz fico chão para lá já mas era o mo po e aí eu nem tinha leu aqui tu com o ngale mau ko ko ngai a sangi e fa ko mo vai no le pa wale la ko fa ko na kau o le la ko singa mo mau da figa ngai aquele al mafkama foi assim na calaca al mafkama foi assim eu vou mawinga mulbau kabaya yana kafea ye oba wa ka o koya inga kini la maya le la kiki meeting polo wa kingwa le a huwa mai oba ko ba kuwa awa le le ha yo le fanga e ma ko ma kuwa meeting a fa ni la me kausa ai ko ya ma masha dia ele é mas se eu marco fai é fai aí o olha o marco e ale ai lua mantele levo le marco a marco ai goi a mantele ele la bele levo marco fa a man ele bele marco le ai lei se eu marco fai é já vai cair a mulher no fogo amaro ka kere diki ayo ye de lo sao e fa au ni ainga e ku fa le o ma sa ka bu fa ye a ma ta yo ye le ya o pira o me ala va o mi si ai ya ti ya ane ai ka o ka la kupe mo pa ki na ina ya ma ko ya me se ko mo ka pe mo ka pe to ina o va ka o se por mai ya ave ben pe o se va nga o mo e ko ka ko ni o re je me ai se me le pe o o ma winga pa nga lo ka ai lem fai la no ku war ka pa mare ai ia mare tinko la mare po la le pa lo a mata ka mai makani ma pa ele po le ia mata pedi te ka wale na ko i mo lu tinko ala te nga mo winga a ngalo ka a skanga ka kausa fia ke le ni io ma winga ia quanta ia mangia la umala alo fa kurva nga la pea ko pega ko tiki bom sa ke o folo ku ya ale ka u fa ya kurma ko pesele ma ko ke o ro pa ko peselo mo ni ba ko wala ba lo ya ya se fa ya ku ka mai mo ni ba ko mo ti ia ma o ko le ma ko pes
Ia whatai lang mo na noa. Ito, mati ia po rin ni sa may Australia kukutina. Ia oao. Oao o Mona Lisa sa Brina sa Kogi. Huwag sa mau. At sa may sulan mo limau. Ia oao. Olo o tausunga na mancha. Ia sa ikatu pesino o mo limau i mai te mi lava o lai tisi. Te le lava le aunga si o te taua lava o ngai o lo uso. Lo uso matua. O e kuku sama fōli. Kuku sama anio. O ma me whai o ma oe na ki ori pinko i pō o ma pō uma. O sa o ale panga mantena si ori pinko. Ai si pēsu pēsu o mau te mina o ia AIDS. I lo ono o lo timana tuina pia. O a manda sa susuani malo si lo Sosonga ban, matinga o sosonga ban o ile media. O lo tu lama se ngana lo te mantua ina ila malona sosoani malona alo fa ma o ni ma so o sa o tu lo van o tu lo van na senga o sau no I o le ama tana faintia na o mai ma pasu ina I mai o study o fa ngana o stu ngana pe pasu ina o su ina e kasero fai kaunga ali lo fesili o ele ima so koe au techniques na amanda e au mentia ape fai tau tu le de mamla tu fo I tu o ne o le technique na amanda na o na o le ya o fai mo le AIDS na o tu lima o top 5 o le singa na o sao me tu lo malu tu lima misconduct most improved e la mona e pere fia mona o se uso o te lela na ngai sia ai e iri si melo te whaalonga tu lama e sa ua lama e moli maua te ana te inga o ngai sa o lama moli mau I tu langa leo I winga amanda ai o langa winga la leo ki pikia mai o langa winga lea kakawangani e makua ma loa whai e wakusi ko le pa ia ma maua se so o te whatonga nea fia e whatsaula tu e tero timi wa ke mina ma ko fa mo fa kasi e me se wa ka avale lava o lo ka avale lava ma ki o le pinko o so o me ka ko ni malore o ma fa ha ma ki nga wa me ki ko ko rupa o ka avale ala ke mo ko ala mo ko ka ke mo pere ka pa ai fa ko la mia ka ka fu ka ko I mato ai o ti fi halo I me o ya ia ke samu mulai pika usaki ha sa ka ngare ya o ka ya le ke fer ka vale ai manga ama te piki mo po fa ni na ka mo ina mo fa ko asa fa ko fa ni na ki manga ko sa pe yo ngo vinga ngai fa ngam ka ke le ile mama tsang ai o a some fe fa na tomato mo le mau I tomato pe si me se matama o na fa la wasina o me matama tsang si o mato si o su matua Amanda manielo malang pa mai atuma tumun no matu bes lo fa la
Ya, masuk fatalo fatul ni dia sini, bagi malu saun ni mat. Fatalo fai, sungai tak iyo satu sandingan ni dia. Pokoknya lama memang jalan luar. Oleh pese mato muli mapu umunayo teiya. O mai tai lo pesia oleh so ofina le mateno. So mai teng tua leo ense ya o amanta le soat ele o ile sungai amai ku o gam salo lai fa fopo o pisile e to luan ma fa na lo I fa Scotland ia malum to lua ya an ia mal mate titi lai Italia lo male ta posa ya lo salo o mau pe mai tala le mai no fa ngamo tamai ta ya aman ai la fai muat tak mui bang ile lama ftanga aman se menga tau pe silu fai se simon bang se sine la ngai telefon tangi no mama fu sai mali sama ta ini ya aman o aman da ele I fai ngo fie lo na o langa mo so fua ngai ni lo lam ya o lo fai ta yo ole soi fuanga pole o langa no lai amanta. Amanta po sama to mafuta. I te tele la motenya o a onga I tapo sai savalangu se mei si vai mos. Ia onga malanga ile usila pinta ua e mati. Mawalanga skosipi I fafu. Toi fo I maila I o amanta. O amanta. Fo I mailo sau matung nofo ma whainga wenga ofisau parot ia mangunga poi tulanga nai o amanta sa failanga wo ia langa matuin no foi tu ia po ile fainga wenga amanta ile pisau fainga palo ia failanga wo tama no tele o afia fia la kuelta mal matofan e ta se fu pa anus kama e po ele ka wale ngor tama ai e ufa pele faia se wo amanta ina ua mawala bangoa amata ri fafole kaimile umbiana loi yo ingana ngotsi ai maftanga ia tele lopenga to musela maftanga mastama pere ai sa faila nga woli sa moa ia o amanda limato ma ua maftanga o a isi tanga tapito sili tina ina ya amanda o le vanga mo mua wa amata nina pa ya onga amanda I panga ya pina batule mo maua nala tafia o ma ua ia sa tinga inga le mo ringa amanda to ya mai ya pia dele la ba e la titi stemio le to ina le wa fa ima malanga sa ho ia pia ho tanga ta tinga inga e mo mo ya amanda kuai le fanga li tai o tale ono ma o wan mo mo tau nu tual tal fit
Toi wala au mai ta tu wale a o. Toi au po ia mātou o mai. Whai e lama na ua ma neu whale tonu lo au wala e mata wale. Ia lo whai o ia manta whamon mole wale whai ngā tira ta wale ngā tua. O a manta ma o tua i tai au. Ia pia ta ue e moe wa a manta ta wale. O a kua ta wale o ia Frankie e whali whaatau. A ma o po lai whai tu ta wale whali whaatau. Anko. Ka ngori ka rea ka la mai fia ngā me whai man ka whaatau. O awe whai a umari a. E ngofo a man ka ta wali ai muri mai man skari. Ia ma koe whioso ka an maa koa. E ka wapu ka wali rea o. Ia pe ngā ko whain ka maki ka ea o ia kai ni. Ngā ka ngu a pu mai whawha a man ta aru loa. Ai te kongi a korawa lava ka ngā mea a matai ko kongore ka wali. Se whaakau ke lea. Mara a man tau ke la ua uma koe ko kongore. I ko kongore whale a ongai, a ingai ka maki fo ie a ongai. E ia, i ongai ka maki ngai wala am. E se ia le mawhakanga koe malingi ka koa a manda e peperi whai ngō whielo ngō langa i. Ia al ka paa lama mali pinko le. Ke le lo langa a manda. Masalunga paule o le se muli mau e kale ka uma koe pesi o ma. Ma lea se si vai no matou mui lau au. Ia, nau so tilo no matou pese matu i whātou whai fo i a tai. Ata lo fai pa ia man malu o putu mai o nea fiahi. Ia, me nau fai o atu tamare aina. Ia, oa o leo matua o le whanaunga nei. Ia oro na winga oro tausonga ia amanta ai oro ola tuku tuku ai. Sa o ai amanta oro o so matua. Sila taimi ta o ai amanta oro na little sis. Mana oi se mea ia te au. It takes my little sis. E pe wha apele me ia alisi taimi. Ai e se mea e reti e ai pe ua hika po e se si keimi e whai mai au ia vasi. E lo mai mako aina o lo ni ngina e whai hoa ia o ia amika. O le tangata e whai na sao na whaangalo na winga. I le maua lava matutanga tele lava na whai loa tupo e nisi o so matu o ngani. O tangata e whina whinau ia le leo matu wa o auma. Mai lo la titi sa awa uma fo isa walano. O te mana tuaina pēr i taimi sa ia wānai a lai e it. Sa teine matu a la te teine mosi. Pe awa imanta ia ulea o ma orifia ke nge posi mai fo ia ringa kaika. E eile tai au te mana tuaina pēr sa o tangi ai ia uma. Sa o wali ia sista sose ia suia o kulea awa sista. O te mana tuaina pēr. Sa mao whaatasi lea onga, drapa ma ua lea onga. Awe ia e lo tinale tupe 5 tāra, a taule 5 tāra ia suia. Oka se kupe, whiu e whaanga. Sa awe ia e maa lunch mani ngā. Peitai, o tāra maa ngoro. Sa o walu ia e, manta me so kupe, whaka so lunch, tō whaka ska lunch. A ika ma oke mai a, whanai uri se kupe. Ia. O kahini o waru pulea o mo ave e a mataro kupe ma melo ki ngā moru kama. E reka kai kea, pēr no whai atu mona, e ma lore uhu resi kai. E reka kai i kea pe oke atu fo esis. Pēr no whasoa tu fo inisi o aunties ma uncles. O le tangata i leana i o le whaina. E ese umama ato mātou tausonga. E pēr na saunoa ia Uncle Kiwhia. Ia ai whaakasi ia. E pēr o mai e makua ia māko. Make la aiki. Awa ai mata ia māko uma o ngā slaves. Say to Lord. E whahi mai umana whi au ia mātou. O te mana tuaina o rei titi o mātou nofo i le mea o iei. Se mātou tina ia Billy. Ia soia. Sa mama futa i mamanta.
E tu ua tu lole a onga pe whaini matu mea onga. O ia i leu soia si a tā ia soia. E whai ma spelling. Ia, e whai le api mai pengi mai ia upu. Ia ao maha ia whai. Ao se upu o ika. Ia ika mai a maa ua makele mai kala. E ile aso ile a onga i sawalaru lau ke ia 7. O saumala o mea onga. O e si. Ia, whakumata whai me laka e si. O ke mai wha mai. O ke le whai asko e si. O le kamaka e alwe a onga e kamo i whai langa mea onga. O a onga i whai ka wapo sa o proofread. Waku, o ke le suena ko suena. E whaangaro mataa o upu matala amata. E sa o le ina o matua. O o polisi. O a onga whaila o mako pepe i lea ama. O experiencing a kala amata. E sa o le ia o whakinga le whai amanta ke ni a onga i sa i polisi. A sa o se mea onga whai ku iei. Whai lau mea onga ka kere i whai ala. Ka whai ala fu e ka ikai ala ka ia onga i keno ka lai. Anyway, ka lua i ngei le mari o si matou ati atina. Sa matou bisi e foi. Mai le aso na fua, aso ma fua sa aso sale family service, aso ma fua aso ruru te ua ia. Ia, sa whai se o aina. O ki whiawi ngā kai ki mo whai i aso ia. Whanakaraka i sosoani e se sime whai. O waku loa, o waku loa ako langa lawa i whare amanta whai. Sis, koku i loa ako. Ia. O le pō, o lako o mui. Ia, e pēi o ngā whai aku i fo i isi o mako o tausona. A o lako. Kaku, neska anu mo me. O ka ngaka sa o mui i sa ma melang, anu ma melang i afu mai ma so ka edi. O ka iko whapehui, e se akala e le kari malo. Aso ma fua, so lua, so lulu, uma whala lawe, o umoe lawe lalo tai o so whai. Ia, e sa mangai al mako mawhanga o nganga ulo ai, o ke le sui no amanta. Sa mang tomo moe e mamanta, ma se mihika i puku. Ai moe anga ngai e runga moenga e mako fola kui lalo i rungu le taios. Ia e alunga kangaka e su elme alunga ai. Le se ia af. Ia, ai ina o la se tofi o umar whara me lawe wala mai leo su matua ia eni. Sa o moe inga kai awa leo su manta le aunga. Ia, o aluaku loma moi ma eni, ma aira. O ke o aku fofola me aina le moenga whai mai le ia aku le alunga o kala aka kulo i ensilani. Koro aso o moe i le se alunga le se ia aku le se. Ai le wako o mea le ia kwa kani maa roa i whare lea. Ia o winga whaanga o kāringa mako sore ia manta. O ka ngaka e a ika i ka ngaka e kau para sa o la. Ia, e iai si a mio a manta e whaangano o kai e kia. E iai le aso ngā mga amia e le uso sosoani. Sa vilia kia o i ofisa. Sis, a mio sosoani. Se ele mako me fai kua le ama. I so se lengi so whanganga whea. Se skua le hea so kupe. Ia e whai mai. Se kupe whunga le kako ainga whanganga. E leile mako kuskupe al mako ainga siblings au ki ngā. I mean mako wai mo whai mako fundraisings. E make ke kupe la ma le uso ia pesio. Ia o ma ua sengi le accounts. E ko rua ma o sai e le veng kala se kupe pe ali sai ni ro ma o e lo le a manta ma o sai no fa ku pero me venga o se kupe a o na ai como se ni pesio alu fa sai ni pesio sa fo me ke a no ma sai ni sio cada vez se a fi fa o no le o fa pe a ko fio la ele o lo a fe lo sulu e a le o ka mama ku ai na yo a ko so a mai le lo a fe lo sulu e o le so ma li manta o kangi o whapea o ka whiorai. O haru matele ko ngere a whaka. E le ai se isinga o whaasoa e tenga o whaikakala i e. O ngolo o mawhawhau e mako kuni. Ia o whea lewa anu. Ia marie ko atisa na ako se reko e ko e o alu ka ko. Se re ngalo ia mea o umar ko pasilo. Ia ngā singa o whaasoa ngā o ngā baibainga ngai i si keimi. Ia
Manda whawhikai mo lo walofa no anga le e mako. E le mawhainga ngalo lo anga le. Whawhikai lo walofa I ngai o mako. I le kimi fo I sa, I le mongi mako haluenga. Sa e kumalosi. Sa e kosilo ki ngama kama. Mari manguia lo malanga sis. Ni kam fa ngalo oi. Palu fa ku skapo ai me dunga. Ta sai mo mo. Wow. Yana matabe. Wow, boy, yaman. El casi hablando ngomong. Le memory wa uma amka. Iko ko na ko ai. Fai poco ko happy, vai sempre fa pengar ko mo ko ai. Ai ya ma amat. E pala au lo se si ma ku vai fa pe. Amat. E kau fai velo mamau. Kau fai velo po ai e pala au mai. A velo klama au ai fa pe mai kan fa. Wa amat ma ku. Nga fa pe mai. Wa amat ala kiki. E fa mai la amat ya fa mai. Fa. Maria yo amanta amasau. Tak lain. Okey. Aman. Sai lava o me uma lava sa e foi moa. La foi solo no pesere fa modo o kuma. Ai sa e singa haile ni mio. Ina wolongo itsa le tau ofe o te whea. Nau lupe sa tu lima, tūtulu. Le wo whi au mai e pe au le lango. E tangi e le whatu ma le ele. O na i o loi matsa o oe le peni. Ua ngau le poutu sa whai o siri ako. O upo e wha matsa i o tū ma wanga. O oe se to o yo poponga. Pea o ina to ia au malo le vasa. E pea se ngane wha fua e le whati. O ulangona o le tartoni e tau wha lafi. A mantai. Sa fia o tia sui e ui. O whanon ronga o le eisi wha mui mui. E whangale, e le aise e whai rotu. Le whina ngalo le tatu tau tai totu. A wai whai le pula, whai le motu. O le vai eli po pau fo'i, ma le vai eli lo rotu. O lea ua toa ai nei le wa'alo. A ua ngao se tau e lelo le manino. So via oe, ia tafi malanga lau malanga. Ua lufa nā, ua lufa nei. Mo oi manta e pele le ngana. Awe, umari lito, ua mai mawau, au pengo le tau. Awe le mafutanga sama mawai ni mafatianga. Awe, ua le te atolo au hao. O le ano foi tasia, i le nito songa. O le wanga mo e le umbaramunda. Ai la music vamos. Así lo fierpese, porque no le presemos. La ulupe,
tai mo le aga noa i le sunga le tai o taminga. Te pano, ia whapea foi le kopo ia Bishop. Ia, tula ia tuman whaalano a watu se ele kele sa mun mau o lewa uma mun mau uma ia kongangi ia ma nieces and nephews ia Amanda ia o karikomu a lava le ama koe mo ka ko dela ko panga ngia ni fiati ai ele so kala ko ta ko ya Amanda wala ma ko mun mau panga ia malika mama kuale ya ko wala vaya mai kai mama mo ai o ke tia wala au aku ile au fainga vena Amanda ko tia ile au fainga vena Amanda o slaves mga Amanda e faia pe au Amanda le lomi vai ya lomi le ulu me ma pape ngao kingo Amanda e a tia mai luma ya, oh my, kasi kako pwede tama vai mo Amanda. Kamul mole. All the slaves, please come forward, please.
Malo, soy fua mal la mamá, y paia, mal mamalo, o hapia mai. O lo uingua, o la tipa Celestina tiupea. O amata, o lo anti. O amata, o se tinalia, ya. O amata, e esele oti. E oti mai ya, amata, i le taiao, se ia pa ia le po. A amata upu e oti ai. Ele ai, o sana mea ai, ma sana sitareti. O au la, o le sārini numera tasi lia, a amata. O au foi, o le avite o tusi. Ale la, ma paso o cho ati. E mala au mea o tea. Ati tau no o tuloa. Mono mea, te o sisi me ke ale ati. O upole te o tusi. Malo o soi fua. Ali era o lote pe ia i lava so lua se purutala. Se i pata o e so sitare. O nā mio, ia o te misia i si o anti. Ua le ei fo e seisi. Te tau wala au mai pe a tā mato malolo. O te ratu e au watu se lua tā la e whātau wai so na apaini. A mata ia manvia lo malanga. I love you, Auntie. Amen. Ja, Taufa. O for Tanzanielu. Ja. O le filho Amanda. E mais slaves uma. Ia sina mo mau po uma le maso antini ia Amanda tiupea. Le mafutana ma le tina nei. E whangano ina o ngana āmio. Mato mafutanga I moa. O nana foi mai New Zealand. Ai nasu I moa Amanda. O ke whālonga le moa Amanda whapea o le stanga ka oki. Ai mato mafutama Amanda. E whālonga moa. O laulo ko kalatiki. Le whālonga. Ai o solo ki o mākua. E whākua o se tina whautua. O se tina o te whai Amanda o le silo matua matua whāli. Ai o taunu si tia mai I vai mosu. Ia na mātua ma lo tina matua o whai malanga e. Whai langilana whai na malanga. Matua ina. Ia o Amanda. Amanda I ka awa le lo makua o langa kama. O le lo makua whai wa malanga. Whai langilana whai malanga. E se whi uma mea ai ma Amanda. Ai ku maa ko lang whanga. E ore ia sa e ala mea le lo makua vili Amanda. Po whai sanga mea ai. Ai avide Amanda o le sanga mea e whai sanga mea ai. Ia wha me lo makua au mai. Ia olo u te ino ta whea e. Whai aia ma driver o Amanda. O le au mai o le piki koe drop. I Amanda. Patai lava mo mea o masai whai mātua lo whānau. E lawe al te ote. Ai tāua lava lo o te mātou. Mātou I loa whai mea sao. Mani mea tauna le whāna. Ai e mani olo maranga anti Amanda. Patai lava. Mara soi fua. Wa o te rita. Wa o fua anga Amanda. E se mana. Ai o te whia whawhetai me le sa I a whena mua. Se soani ia onga. Pautuanga. Tima inga. Nei a whi mua.
Aloha lofa. Mai e pai e ia o mama puta pe o sama. Peta ka manta. Aloha lofa. O tupe avelea o ma. Nana le lava fast work. Ima e mata processing. O inga i o te misi ai o na lofa. Sei. Ia, ele nei mea tua. Sai niuma. Ia, e mona, aturoa tu suma taitai o sauninga. Ia, se foi no sau, suma foi de Bishop. Patalo patu foi de ia no mamalo Fabiona. Posso mais foi de nem a fiaca, tato mo mawina le aso foi, porto aso foi ale usune. Ia nei tau mate po ai nei tangat fatsawa sulayat ai o nei ia ole tau songa o Amanda. Ile tule o Yosefo Maleala. Ia o maua nei, ia po matofo, e au tupulanga fatasi ma leo sunei, o le third generation ne a Leala ma Yosefo, o le mea maali, e la tupu a lava se e moni malu, ia e moni ai moni malu a suana iate, ia o le usole, talo ana tupulanga fatasi mato, ia pe o tawa foi o lise o moni malu, ia e le kai e whaapele mai nisi o matou o antes manko. Ia, e o foi nai whafo, i atu nui whafo, i na wau mau foi le usu. Mau foi le usu e whala au mai o i le lea whale, ma lea whale. Ia, e tu asi ai le usu nei, mau foi le usu e ale o mai aia, mea le lei uma. Ai, o le mea maali, o maa ua nei, e whae ngoa si o matou, a inga le matou a au tupulanga, o sa miaki. E piu e sa ili i tusi whaupenga, e le ima se mai ngō o tusi ai. Ai, ono ole mon mau le matou ai. Ale ia se sa miaki se mafutanga, matou lava pitu. Ia pos fata singa fo, e le ai lava se marie o iai. Ona fo, yo le usone, e sosuani mai ate au i ni whaafifianga. Ia e mai se fo i ni marie fo. Ia pe ao na poto matou au tupulanga nei. Ole... Le matou reunion nenga whainei lua fesulu lima. O le uso nei, sa taita, ma o ia lea sa tāpena ina. Le misa, a le au talabou a matou. Uma lava le matou aina. O ia la le sa tuma nosi ai lava. E la lana pesena, fia ai lava e le pui sapa atino tono le matou misa. Ia, o le tasi lava se mea mana tua i lava le uso. Wawau ne, ia telefoina anga ia tu foi e vai fortina, ia o le uso ne ia lita, ia mama, ia ke le anga foi piki mai ia matu ta fau, a o le mea le sa mana tua i lava i lotu, mai le mawhai o na ngalo, ke le ngau whai ngoa inga le uso, ta tāran whai, ia pe o na mau a monongo tuai misi o ainga, i le mea le orka anu, o ke le kangola whai ngoa orka anu, a ke kango whai ngoa o le whai, e tātāra na tāra. Ia so nana o wasiasia ia da o maleusu. Ia, mo bangauna e wari, mangkofo lama ko e se manfia au lele. Sa tulela ma ua marita, e makiola le takin seiti. Au mai se wari pele le whamanga i kile ai fo iwale, la tā pena sa mai sa moa. Ia, ma ole maleusu, o a uane na whaia dika aia pia kao, a whamisi o mamanta, o ngala, o mala malama leile uso. O whaia kule ama. Ata, mai o au kere i ave a ie. O ni vai ki wa mele whanau no ta inga ma whakukuanga rika ia ke ue. E ki ave a tako kāwai. Ai ke ue la vea o ngola o le kenge alo lua moe. O le ale vesi feo ma leo te tele o mato tanoa. Wa i whai ai malo o longa anganta i lea vaenga. Inga o mao ma le takense. Ma lo ma whawhau. E maki o ma le uso te tono le takense. Su e mele vati. Ai mao, ai whai mai, mai.
ke la kwa o fai ka uma me na ye fa singo mai ya ke oi le me na ye le van a kusuma sei sa ka o yo a foi nga me poko o mai takani ya fa mai o mai le ya anu o wanu le tutson fi we su le va o fo i mai lo o le me na di o le sa tala le usol fai tutso malona vai sa tu ai fa malonga lima le nga ku ai lunga fai tutso ai fai sa winga le o le me la ma ni tia o te sa o le sa o ka avale ma ka ku ai kanga le la pole al mele ku o sa o le ka avale ku o ala ni o ka o ka fe ya manda e pole al ya ba fa o ke sa ka ku manda e mai ku ka avale ma pala la alo wala o mai po ia vai pala la po okay alo fe me me ala alo fai mai kala si o so yo la me ti o le aga o vinga ni le ma fai na ngani e ya pe yo no fai atu te no sola ale mo sambiaki miyaki a manta ma miyaki ka le tai fia se mato mato lava ya au tu plana ale pesene yesa tu mano sia ya le vela ko vala awa pour les slaves ya patasi ai ma te songa tapian ale la kama fa kai yo pesene ya sa ko tanya da ba manta le ma ke pisi ma ko activity ya ma fa ko ngam ka mo ya nge ya o ai amanda ma ko pesene ya emana tu ai pele uso ya amanda atono nawa sisi la man ya tasile vai fatsa ya man de wakavaya wa malanga mamao mayao aunties mo uncles ya onaya cousins de wa wai mama to mafanga amu yo ananda de wa fatsa simalta to ai ne yaso ai ol pesende ya se vala wa tu fo le uso ya pesio mo ya le pesa pateta ia le leo le amata ale la fo kanya o le pesene sa fo tai le uso le ya ma lo fa la ba fa tai
Iesu. Amen. O aku utusi o le afafini o Ioane le tuarangi matua o Pili, le grandmother o Amanda. O te nofo i New Zealand, ai wo o sau e mātou te o mai manai o tuarangi o le liko masio e tu e maafuta atu ia Amanda, i ona tu e sauninga. O Amanda Marita e pei lava o ni mātou uso la iti i New Zealand. E mātou te le autupulanga, awa o le latina o fina, o le e autupulanga mātou. Ai unei te meti e filo lava i a mātou mea e whai, e pei lava o ni mātou uso la iti. Amanda Marita i la lata tele i o uso tapu sa. O Sister Palipa ma Sister Salome. O Sister Palipa o lo ongalue i Amerika. O Sister Salome o lo ongalue i New Zealand. Ma o le isi nā awala wo o mai ai e momoli mai o la o lalo whaanga i a Amanda ma si o na uso o Rita. A so i fua mai si o mātou tina o fiti. E asi atu pēr Amanda Marita e wa ai o te matauti o te matawina le fia o si o mātou tina. Ianga maalie o le neitini o Amanda. E ata lava i tala maalie a Amanda. Ia ona nilo fo i lea, o le la walu i whaleta a vale lona anko e ulai se la tupaa, se la e ulai sana tupanga. E whaina tā o la tali tonu ua malanga Amanda. A o ia o se tangata e alufa nia e tele o tangata. Ona o ana a miota sa fia. Ma le fia e so se tangata. A o whaia le family reunion a le mātou a inga, le whanau a Iosifu ma le ala i New Zealand. Sa la muai Amanda i le tapinganga o pese o le misasasa whai. Ma o la matala e masani o na whai mai i a teao. O ia e so o lava i langa auntie o Sister Palipa, i le lelei i le musika ma le pese. Ai toi lelei fo i le siva. Amanda, ia manuia la malanga. Sa o whaapea, ai e te tui whaafia fo i le mafutanga a le tātou a inga lea e luma i le tausanga fo. O le amisia o winga fia, o te tali tonu ua whaatasi atu lo wanganga e fia whaatasi ma tautua a ua whai langi le fulaunga. Ia wha meise le atua i le tina i a whina, ma si o uso i a Rita. Ai meise ai o tātou a inga atoa. Manuia la malanga Amanda,
O lo mamuli mai alo whaanga o le tātou a inga i New Zealand, Australia, Amerika, tutuila, mo oe. Mātou te alo lofa tele mo oe, Amanda. Amanda, I love you so much, sweetheart. You rest in peace, Amanda. Whakatai mo lo ua wanoa. Ele nei tula. Ele ava mai whaanga le tele. O tula ia tua i tulu. Ma ia lua sunga na nainga. Whape po ele mamalu ese. O le tatu mata nei. O na ana. Ai fia whaelo atu le le tula. O au nei. O le tua whapene o peni a mina. O le tamaa leo a Amanda Malita. O le to avalu ai lea. O le whanau le nei. Wai to aspun to tasri whanau. O peni. Leo suatu i a pina. O na mawai leo a Amanda Malita. Ma o nei leo au nei. Sina o tala pupu. O Amanda. Ma te le ma puta. Sa osa ilia se taimi ma te pilo ia. Sa osu e ai le taimi au o olo tamai Amerika. Ma ua ta ua mai o maliu. Sa osa ilia ile a o ngā. A St. Mary's Light. A o te ti e lungole. O le no foa McDonald. Sa fa solo lo ma fa ina o nga solo me ya o. Ma o wa tilo. Ina ua pasi atu Amanda. Sa oba aia o na vai a mata mai lava yo na vai se tau no. Sa oba ala tu lili na tilo mai a tau. O fa ingoa le ingoa lo utina. Sa o matua pia. Ina o ma feino ale apa pine se o tuangan. O ina sa mama sani mai mama. E po se taimi o mama tanga. Ala nei whanau. O a o tua fine toi o a o roi Samoa nei. A o lo I whafo o so. O taimi o ma o te whia ai kai. Whanau o sio tua ngane. Po o hafo I tūlanga o whaafita o lima me te tupule ai. E le ma whai o na unua whono. O te whia sawa ai. Le whanau o sio tua ngane. Uina le o iai lo tua ngane. I Samoa nei. O Amanda. O fōlinga o mai o siona tama. O winga o po I a lo tua ngane. O stangata e lo tua lopa. E whai a inga le lei. Mai o se tangata fo. O ana a mea fo ia. E tau sa a pia. A o soi fua pili ma tiu pea. E fia lava I a peni wa o peni. E pei o se tangata e paa luma o na winga. A tonu fo I pole ase. Paa le tonu le a inga. Ma alu ave I fale o tau pina ngalo. E a whai fo. O le as tau tanga. Ile ainga o pēni mala la tonga I oinga tātou maftanga. Wha mahulu atu. Ai o le ala le naolo. Tūlai atu. Fia whaisi na tala mo Amanda. Amanda o tāmuli muli matanga. O lo walu atu le tāteo I sawai. Sei eva ai le ainga.
lo tina ma tato mo se pai le matai wa nei sa o tela no ia te oe tuku lau tapa Amanda o te alofa ia te oe le pina se o tua mame o te le whiwa aia tua e ta otoma ai ui lea o le tara tu spai Amanda pa me Yesu o e uoti au wa tatu te o fo ia le taina to e tu mai o se wha matan palanga wha le atua le na o si o tatu ainga mai hele o lo o ia i tau ni ia o se au ma uli ma ku le na ma lo wha alo alo tili ma ia mana Ya, te roa e la fala ni ya peti mata mo fie mo fo e fa mo logo mata mo fie mo mau ni ya ya ni tau mate ya tatu wala o ya po ai ya e tau songa ma o ma Amanda fa tu la ya le sai do ta mai pe sen mo mau ina wa longo ina lo suswani o lo suswani dia ave taxi ina wa tala no mai do suswani le tia te bo tau songa ma Amanda o ka o lo tu fine le do Amanda o te alu ave tai au fa ma lo ye tia a o me no foi mai da ya pada se yo se taimi o toni da yo lo taxi ya ona fai pea la valea la pea a o le pinko e ave foi la o suswani o tai au mara sa te watu mo fa pea lo suswani o te fa manuia ya tu i la ungal ve ngalo fa atino lo tu fine da a o fai le ngal ve ngala ma tu ngal suswani il mako anti yatin ai sa puko fo yang ngal ve ngafi fa atino o winga lai o te mafo faui i wha angalu mata ai le nei tu fine le matu maftanga e sa o umo tatu mul mau ai o te whaapetai a Amanda o lo iai tangata e alo whangia i lana mul mau a o tatu lo soi fuar taimine ma te to a tere whaapea nisi mul mau i a tatu te mul mau le angale lei ma le alofa e la uso o whai langi fo lauma e tutu sa le leia la winga ma Amanda o la uso lea te rongo fia o le se tupi ngari ngofu la mo mai ai le tupi na va ele vole loa ia oi na mai se le no winga e tu sa le la pala ai ele me tupu tono le ai nei e karangia o matangata o mtata ese e mo o tono le ai nei ai tasil vai ngolo misi o so i fu malo lo inga ele se fo mai fa pitoa e ma fai ona kanju ina me ai ma to mane no mo winga la le la fa ta ni si ten rese le fai fo ai se fo mai fa pitoa ora ma fai ona mo wole vai ia fai tete o ta to la voi tumi ya nga vai mo ta pa lo fai manta ia ma fai ai ona ya o mai ile le te pa mo lo mo langa awal te pa e fai manu o man lungo winga a to eu lo la stamat lungo winga wata o le manu le lo ka fa pe to eu lo te pa la utara le fai tu finera ma sa mai se tasita ya a fai te lo o le te pa e fai manu o man ana fo e te lo la ya ia fa mai la ia o tala atas yo tu pin se bishop a wa te fa pena wa fe tu ia te le o ka ta ia o lo fa ia te oi ona wa e sela e tere te ni se separo o sela te mai tai ona e lo la ia
wo fo e mai ia te ia fa manuia te ma o langi nea fiaf tatu wala aulia me se ainga tina ia finga mare fana me se ai fa tai fo i wala aulia a o ngai lua matango fia tu ta penganga to mo walo ngai i tu fine ia nganta fa manuia te ma o langi nea fiaf tatu ua tatu maftanga o te whaere ne mon mau te swafa Yesu Kirisu. Amen. Ava
just 18, he was waiting for the bus in his army green. Sat down in a booth in a cafe there, gave his order to a girl with a bow in her hair. He's a little shy, so she gave him a smile, and he said, would you mind sitting down for a while and talking to me? I'm feeling a little low. She said, I'm off in an hour and I know where we can go. So they went down and they sat on the pier. He said, I bet you got a boyfriend, but I don't care. I got no one to send a letter to. Would you mind if I sent one back here to you? I cried, never gonna hold the hand of another guy too young for him. They told her, waiting for the love of a traveling soldier. Our love will never end, waiting for the soldier to come back again. Never more to be alone when the letter said a soldier's coming home. So the letters came from an army camp in California, then Vietnam, and he told her of his heart. It might be love and all of the things he was so scared of. He said, when it's getting kind of rough over here, I think of that day sitting down at the pier, and I close my eyes and see your pretty smile. Don't worry, but I won't be able to write for a while. I cried, never gonna hold the hand of another guy too young for him. They told her, waiting for the love of a traveling soldier. Our love will never end, waiting for the soldier to come back again. Never more to be alone when the letter said the soldier's coming home. One Friday night at a football game, the Lord's Prayer said and the anthem sang. A man said, folks, would you bow your heads for a list of local Vietnam dead? Crying all alone under the stands was a piccolo player. Manatu lo pati pa ia o tatu ainga ua bela pulipana. Meser le yaso pa ia I laumua tu mai pule te mai pule maru inga pa ia o. Uno ni sko tatu e bala bala mau me mau vai. A tatu fa mai mo le kefin nei pule matu ai mata mo fio mo mau. Uisi na vai ngata ua o tatu lauma. E pei ona mo mori mai e ala I mori mau ese. E pei o le ulanga o amanta. Ana o sina o pai ai foi tauma to na foi tau da piafene. Ia tato iloa mo tato mara palama. E ai e toi tu. Pe o tara noai Paulo ia kulimit. A tonu o pa moe leo tato I lunga leo lua wa yaso talu o na toi tu mai o tato ni. O ina tato te iloa ai e manuia re pa inga malanga amanta. Lea ngalefe mai e ui o na leoti o se mea tinga. A lena tu I sawa Yesu ma tu I fa tu I lalo leoti e ala I lona tu I tu man maro se matu fa matalanga le fiafre nei a fa yo yai le to rofa ya amanta
tua tere ale amanta le uye ya lo winga tere ale amanta ya le ngal winga le ya amanta ya lo fanau ua mai kono winga iwila ina tiua de sino amanta ua madiu oia ai ola pea ia e ala la ina tautua manana au nanga sa ta pena pa pine to amai halo no fanau Samoa ia amanta manuia tere pai ngamalama manuia ai ngana lua ya suduma to saudingo na tatu to fino sa fine ya manula pai ngamalama me ko di mama winga pai to lua mana sunga de kopo ia koa tatu pesina stasi ma umaro talo pai pe tau tatu ko lami ko paro lawa
pau maulama i le suafatama le alo ma le agaga paia. Amen. Ora ko mo ia ko ngale ulo ma kia ma te vai fuyo. Na ko ko mai nga. Por ka sungul ma ko lo pe ki mo malu marnge e fe final nga paia la final ben. Wai mo ka miolo lo sugale le so sangi la lo sugale kop. Ai ka ngani foi bingo le ku salam ia foi pes. Ka ko problema le nge fe fa le inga male nanga. Ole fionga se come kai pe iau. Se a finge fa singo ia fi ferma le ai. Ma ko mga pulea. I fa ka kaso ma ko po ia masa o ma ko fa lagu e kai mu sor. Ele foi por ma ko gan fa kai fa na kia. Pega o maulunga le fiafi ma fa mo mo le afi mai ma kala mai au. Sumai ma mli mai. Mako upo wa le pai maulunga le kako kulisi le whagam whatsana. Ke mai rau whionga ka mai kai pule ma le rau mua. Lunga yo e sa kuala mar kaulangi u sa velu ma le anga ma oe a wau ku ia ki ole ole moenga. Ka whikai lau ku walo lofa, ka whikai fo le mangaku i kua. Ma le ngalo lau ku maafkanga ma amanda. Sa fua mai ai le whanga a le wako oi whanaka. Kai tele le ku wa fi mai makala mai au nge fe fi mo mai ko ma sa winga fa le ai ka ve fo so ma ko pu la mo fionga le li pule o ka ko polisi ko la ka me se le la bua le la nganga fa kai bom la bo ko walo ka o solo ka ko ma fu ka ya mo le ki ki ai ngalo ko walo fa le fa wa nge fe na fu ngol pe le mai na ko maafkanga a so wa finge sa so songi mala winga le lo mua ale wale ga fa kai lo fionga tele pule mal ko ia maulunga ta ko lo mua i fela pea ainga wo mai masangi ale ole ga fa kai afe so ma ko por ka ko lo fionga mo ko pa ka wave ama lo fa kai mo ga ko mai mo meu que vai aí mo ko ya ki fenge mo ngai ko rai mo bala ko ia le ko al ka wa la fenge mo ko ko mai o ma mai le venga mo ko le mai a kuler ka ko foi pese a fikai mo bing a fikai por ka pega la sunga foi pese que mercado ko kai pese o la falu que ka ko ai a ko le mai ko ngar mega ko se kai mia sa winga fai or ka ko finge ko fa mo le fa ko so ma ko la ko ngal venga man ngal venga man ka ulang pa fuga ma ko ai ngoro si mai fa fu mai ko mau la sumar ko inga man for kuwa yo ngai ko me ka sa ai nga ya ku fia le lolan ka fikai kai lo ku ka po mai kai foi la ku ka lo fe ngai ki fea ka ku ai la manas fia le fionga fa ya nga ya man na ku fa pele ko ya me fef ya ele kele su ko fa le fa ka va mo fo mo ko ya ki fe ale ngal fa ka si fie le ku fa bria ngol final ki fe ma ngai ku la ngo va sa ngi fa le ai ngol ngai fe la sugar kai kai sa mi se passe se wala sugar le so so el sunga le kopo la kai la la bon ngal ben pase se la wala sunga le kopo el fionga le kama kai pula ka kolomua polisi le fanga parcela awa fai ka bunga se me alo farnge fia fiska nyoluma kaya ku se kamlanga aluma ku wa finge wal pa yele la mua nganga foi le wala fionga le pula marka kolomua polisi kolek Kamu fayak si pasi si awalo fi mai kala mai au maglungai. Kalau sekali ngau kule suma ko kala le fingel fasi ngam sali mai ava wala tanga pese le fiat. Kau fi ma ko pa ka wabe. Ka wa ngi fa ki fi ma ngi ko le ai.
pase se le fia mai o ka maru ka ko foi pese ia se kai me ona a o kule se me alo pa ki fe mai o alo ko blanco e fe ko ma ko fa pelea a kala fileri ia pe ko pele polo ko se fo moli file mu mo ka malawa mainga uli lo ko se fo la sulu ko kalame a sulu ka o lima ka se ko ilo sa i linga ngei ilo ngai ngai vemos e kula se fulu mol mal marka koliko a makai mul mal sul makasi ko sa gi ngala ko lo pa yer misa kalau ke fe mainga muri apelo ko so fola de ka ko via laso ko sa nginga le fionga e ko mai kai fa yau ya ma ko kala lea ele fangia pa yo mo lu mo wa fi mai pa kala mai au mo wale e ma fo fo le ma se lo kere le fionga ma ko fa ma ko ya ki fe ya me se ki nga fa bo ya fina ya mai ya wir ka ko fe wir fa ko nga ai ga ya ko ma ko so ma lo si a wo pele aso mo fa mo le funge fa la pa kai ko le wa ada ba ko sa dia yo ba kale ke mo son ada ba la ko mo ya i ba la fa wa e le ba mai ko pa mo di ko ya i ada mo ha ro ada ba fa ro ma kalinga sua baru wa kubai kala mai au ya mereka ko fiafra dai Manaya lelangi hele toe fa ano petinga manaya lelangi hele toyai oni fa to fa